Karbi Anglong chot kali, Assam, Nagaland anta nongnam kachethang klong alangsun angbong pen ke Langvoku alangsun ta elonglo. Bangso alangsun along barla apor ahut lang nangkachinglu pen danglok langsun nangkelang aphan kevang atum arnivang ta chimitme. Jasemet bangso alangsun along nangkelang lake Dimapur, Kohima, Nagaon, Lumding, Golaghat malom pen kaiketa kejui aphan kevang thekponlong. Lasonsi kedamtang Jakhong niphai 14 arni Nagaland ahoi kedo Mahon Basti along pen kadokave bang 15 ariso ejang atum Langvoku alangsun kejui kelangji aphan vanglo. Bonta kejui kelangbom ahut koson pen lone Nungse Sunep Baling arta ningkan 36 abang nangklophit ajok apran damjuilo. Bangso ajok keton kelang atum aphan birta paledamsi Jakhong niphai 14 arni kethitang abang arpum kelongledet ajok kepho arni abangke Assam SDRF, Nagaland SDRF, Manja Police lapen haladak langsun committee atum pen cherap chetosi kiri chepadukponlo. Bonta kelongledet ajok puthot Jakhong niphai 16 arni anerlo apor malom abangke kethitang abang arpum longponlo. Bangso ahut inut abangphu pen kaningjepon abangke bangso kethitang abang arpum kelong lake Assam pen Nagaland lapen ladak langsun kelang chari atum pen nangkacherapdun ajoksi kethitang abang arpum setame kelongponlo. Setame kevangjilang arni lapuson kephophidetji aphan bangso alangsun along sorkar ahin pen isonbak abidi klempon asonte mesenji pusi ningjepon. Hi friends, it's a great joy to be here. Just to speak on behalf of all of us as a human being. And we know that today, 3 days back, there was a small incident happened in the waterfall. A few boys just came for a picnic to enjoy, to see the natural beauty. Unfortunately, one boy fallen in the water and he died. And by the grace of God, by the help of God, with the help of some of the police from Nagaland, from Assam, and well-wishers and brothers and sisters came, and till 3 days day, today, we found the dead body back. But it's our wish and to all of us for the safety measures for all of us, especially for the young people, that we can protect them, and how we can protect them, you know, the government can do some help measurement where the young people and children should be safe in the near future. That's the point we can think it over it in the near future. Due to such kind of things and the places to visit, it's joy in life, but we need to save people. হয়, আজি এই যিখিনি কষ্ট কৰিছোঁ, আজি সাৰ্থক হৈছে। আমি টিমটো আহিছিলোঁ আমাৰ হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্টৰ আৰু ডিফু ফায়াৰ ষ্টেচন আছে আৰু নামটো ল'ব লাগিব আকৌ, নাগালেণ্ডৰ SDRF টিমো আহিছে আমাৰ লগত যৌথভাৱে অভিযান চলাই। আমি যোৱাকালি অভিযান চলাইছোঁ, সফল নহ'লোঁ। আৰু পুথত আজি আকৌ আমি কৰিলোঁ, 2:30 বজাত ৰিকভাৰ হৈছে ডেড বডিটো। মানে জলপ্ৰপাতৰ একদম বৰ গেপত সোমাই গৈছিলে, খুলি গৈছিলে, সেইকাৰণে উলিয়াবলৈ যথেষ্ট কষ্ট কৰিবলগীয়া হৈছিল। তথাপিও ৰিকভাৰটো হ'ল। মানে যৌথ অভিযানত বিশেষকৈ আমাৰ হোজাই ফায়াৰ ষ্টেচনৰ আমাৰ ডিপ ড্ৰাইভাৰ, এই দিবাকৰ শইকীয়া, তেওঁ প্ৰথম মানে দেখা পাই পেলাই তাৰপিছতে তেনেকৈ উদ্ধাৰ কৰা হৈছে। এতিয়া ৰিকভাৰ কৰি পেলাই বৰ্তমান আমি মাঞ্জা থানা, মানে ডেড বডিটো এতিয়ালৈকে আহি পোৱা নাই, বহুত জটিল ওপৰত আছে, নমাই আনোতে যথেষ্ট কষ্ট হ'ব। তেনেকুৱা নমাই আনোতে হয়তো গধূলি হৈ যাব পাৰে, এতিয়ালৈকে আনিব পৰা নাই ধন। ছাৰ, অপাৰেশ্যনটো বহুত জটিল আছে যেন লাগিছে, কিয় তিনিদিনৰ সময় লাগিছে, কি বুলি ক'ব ছাৰ? এতিয়া এটা জলপ্ৰপাতত যিহেতু পৰিছে, এইটো জলপ্ৰপাতৰ দুটা স্তৰ আছে, সেই দুটা স্তৰটোত নহয়, একদম 2 নম্বৰ প্ৰথম স্তৰটোত নহয়, তাতোতকৈ আৰু ওপৰলৈ গুচি গৈছে। এই ডেড বডি, যিজন ডেড বডি, তেওঁৰ নাম আছিলে, নামটো আছিলে, ডিমাপুৰৰ আছিলে, বয়স আছিলে 36, নুংচিছেপ ৱিলিং, এজ আছিলে 36, সেইজনৰ হৈছিলে এক্সিডেণ্টটো। সেইকাৰণে আৰু আজি ৰিকভাৰ হৈ গ'ল যিহেতু। ছাৰ, এতিয়া মৰণোত্তৰ পৰীক্ষাৰ বাবে নিয়া হ'ব নেকি? এইটো আমাৰ কামটো হ'ল ৰিকভাৰ কৰা। ৰিকভাৰটো আমিতো এতিয়া কৰি দিলোঁ, যৌথভাৱে হ'লেও। কৰি দিয়াৰ পিছত এতিয়া আমি এয়া লোকেল থানাত অ'চিক চমজাই দিম, মাঞ্জা থানাত। তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ ডিউটি কৰিব। ঠিক আছে। Kelongpon kethitang abang arpum kadokave asai do-an abangke raikom saikhi atum pensi cheparidengponlo. News report, KTV News.